bramą. Tak naprawdę się ten pomysł zrodził. I przychodzimy każdego 1 sierpnia po złożeniu wieńców, śpiewamy pieśni. Czasem się do nas ważne osoby dołączają. Pan premier ma przechodzić, może się dołączy, zaprośmy. Obiecało kilka ważnych osób tutaj przyjść. Niech śpiewają z nami, tak? Niech dają dobry przykład. Macie śpiewniki? Już się skończyły się, tak? Mieliśmy parę tysięcy, ale widać, wszystko poszło. Zapraszam nasi bardowie, którzy znacie. Śpiewamy pieśni powstańcze. A jak będzie jeszcze pan premier, to zaproście tutaj. Tak jak mówiłem, jesteśmy z różnych pokoleń, bo będzie z nami śpiewał jeszcze Rysio Makowski tutaj. To jest troszeczkę starszy ode mnie. To jest troszeczkę starszy ode mnie, ale no, Bartek spokojnie mógłby być moim dzieckiem z tego pokolenia, że spokojnie to już mogłoby być. Także liczymy jeszcze 5 lat i będziemy przyprowadzać pokolenie moich wnuków, słuchajcie. I to, no, mam nadzieję przynajmniej. Dzień dobry, witam serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie. W zeszłym roku przechodziłem i była propozycja, żebym zaśpiewał, ale nie byłem przygotowany. Postanowiłem się na ten rok przygotować, tylko muszę tutaj sobie to troszeczkę poustawiać. Zakontrować tutaj, bo on się... O, dziękuję ci bardzo. Bardzo znane są hymny Żoliborza i hymn Mokotowa, natomiast mniej znany jest hymn Śródmieścia, który był napisany jako jeden z pierwszych przez Eugeniusza Żytomirskiego i słowa i muzyka Zbigniewa Krukowskiego. I on podobno jako jeden z pierwszych był wykonywany podczas powstania. I znów walczy dzielna stolica, znów ją spowił pożogi dym. I na krwią zbroczonych ulicach znów wolności rozbrzmiewa hymn. Choć mundury nie zdobią nam ramion, choć nie każdy posiada z nas broń, ale ludność Warszawy jest z nami. Każdy Polak podaje nam dłoń, bo my, walcząca Warszawa, złączona ofiarą krwi. Nasz cel to wolność i sława, potęga przyszłych dni. Nieznane nam jest słowo trwoga, nie uśpi nas potężny wróg. Kto żył, ten z nami na wroga, tak nam dopomóż Bóg. Bo my, walcząca Warszawa, złączona ofiarą krwi. Nasz cel to wolność i sława, potęga przyszłych dni. Nieznane nam jest słowo trwoga, nie uśpi nas potężny wróg. Kto żyw, ten z nami na wroga, tak nam dopomóż Bóg. Proszę Państwa, zaśpiewam chyba jedną z najsmutniejszych piosenek, jakie są z powstania. Niełatwo mi się śpiewa z powodów sentymentalnych. 1 sierpień. Da, 1 sierpień, dzień krwawy, powstał naród Warszawy i stolicę uwolnił od zła. I zatknęli na dachy
barykady, gmachy biało-czerwonych sztandarów jak las. O, jaka rozkosz się w sercu rozpina, gdy wizd w ręku gra, a empini, gdy się nie zacina. Wolna Warszawo ma, bo z krwi naszej powstanie Warszawa. Oby wiecznie żyć, bo gdy naród raz chwyci za oręż, musi wolnym być. Trzeba odejść przez getto, bo już wolę zdobyto, junami czerwieni się noc. Stare miasto już płonie, a nam dleją już dłonie. Trzeba walczyć, lecz nie mamy czym. O, jaka rozpacz się w sercu rozpina, walczyć nie ma czym. Pod czołg idzie z butelką dziewczyna, by zapłacić im za zburzoną, kochaną stolicę. I za zgliszcza te, i za trupów dziś pełne ulice, za powstańczą krew. Już w Śródmieście się łamie, Niemcy są w każdej bramie i stawiają Polaków pod mur. Słychać tylko salwy krótkie, potem jęki cichutkie, tak to ginie warszawski nasz lud. Tak to giną warszawiacy, bohaterscy chłopacy, którzy Warszawę wolną chcieli mieć. Pomocy nam nie przysłali, na wroga wydali, zamiast wolności mamy dziś śmierć. O, jaka rozpacz się w sercu rozpina, walczyć nie ma czym. Pod czołg idzie z butelką dziewczyna, by zapłacić im za zburzoną, kochaną stolicę. I za zgliszcza te, i za trupów dziś pełne ulice, za powstańczą krew. Na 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 na